Moni ndine Jackie. Nde tengani chakumwa ngakhale ili nkhani yosamwereka koma tenticheze. Uyu ndi Garcia White. Garcia anabadwa mu chaka cha 1963. Garcia amakonda mpira. Anali ku high school yake amachita bwino kwambiri mu mpira American football. Nde ankaona ngati tsogolo lake lonse lizakhalaso muchani mu mpira. Koma siku lina akusewera mpira uja. Nanga siku USA ukamachita bwino kwambiri mu football chani amakupasa scholarship, amakupanga so push kwambiri kuti upita patsogolo mene anthu ake amapangira. Nde anapezeka kuti anavulala, anali ndi injury pa field, nkupezeka kuti anapita kuchipatala, anamukonza chani koma anaonongekeratu bondo lake lozina kuti sangataniso sangasewereso mpira amene amayembekezerera kuti angasewere. Nde career yake ya mpira inathera patipo, inathera pamenepo. Nde itasokonekera career yake ya mpira anapeza kuti anayamba kuphika, anali cook kapena nene kuti anali chef, amaphika penaso amagwira ntchito zosiyana-siyana. Nanga kanata atakula kenako anapezeka kuti kazinayinda bwanji anayamba kusuta chamba. Atamba kusuta chamba anali ndi malo ake kunyumba kwa mzimayi wina wake kumene amakagula nkumasuta chambacho. Nde anapeza kuti siku lina atapita kwa mzimayiyo anayamba nako anambaya ndi mpeni mzimayi anamupha nkuthawa. Koma nkhani yoneyo ta polisi anala kufufuza samadziwa unena kuti wamupha mzimayiyo ndi ndani. Kenako Garcia anayang'ana be malo ena kunena kuti nangatani amafuna kuti azipitiriza kusuta. Nde anapeza nyumba ya mzimayi wina dzina lake Bonita. Bonita anali ndi ana atsikana awiri azaka 16. Amakhala nawo bwinobwino koma chifukwa choti anayamba khalidwe lomagulisa chamba kunyumba kumabwera anthu osadziwika bwino, kumangobwera anthu osadziwika bwino. Ndi ana ake atsikanawo anayamba kuchita mantha. Anali ndi zaka 16 amati anthu amene amabweresa amayi pa khomo pano ndi owopsa, mpaka anapempha agogo awo kuti tingasamuke tibwere tidzakhale ndi inuyo. Ndi agogo awo ananena kuti mukhoza kusamuka, nkunena kuti chani ndikupanga ma arrangements kuti munyamuke muzitani muzibwera. Nde siku lina mu November 1989 Garcia anangonyamuka kupita kutiko, kupita kunyumba kwa Bonita. Ata amafuna chamba komanso amamufuna Bonitayo. Nde Bonita anamukana kuti Bonita anali ndi chibwezi, koma chibwezicho kunalibe kunyumbako pa nthawi. Nde chonena kuti Bonita Garcia anapsa mtima, anatenga mpeni anambayabaya. Ana ake anamumva akufuwa kugona atsikana awiriwo. Anazadzidzimuka kuone kuti ndi chani, kupeza kuti munthu akubaya amayi awo. Asikana acha kuyamba kuti athawe nyumba momwemo. Umodzi anathawira kubafa, koma wina Garcia ucha anamugwira. Ndata anamupanga chiwembo, anamugwiririra nkumbayabaya aso ndi mpeni. Kuchoka pamenepo anaphwanya chiseko cha kubafa, kumulowera mwana wina ucha anampanga chimodzimodzi nkumbayabaya ndi mpeni. Ndikutani nkuthawa. Mmene amabwera na chibwezi awo a Bonita aja atadabwa kunena kuti anthu aja sakundiyankha foni. Anabwera after 3 days. Pamene amazatsekula chitseko kuyang'ana anapeza kuti anthu anaphedwa. Apolisi anayesera kufufuza koma panalibe china chilichonse, panalibe evidence, panalibe munthu wina aliyense amene anakanganizira. Mpaka na nkhani inasanduka cold case. Kusonyeza kuti case yonena kuti sakutha kuichita follow up, palibe umboni, sakudziwa kuti wapanga ndani, mpaka panatha zaka 6. Mu 1995 Garcia uja anapeza kuti anali ndi nzake wina wake anatengana kunyamuka kuti tiyetikabe amakaba ku convenience store ku grocery kena kake. Anapita pamene kwa anampeza munthu wina wake dzina lake kandi Pam, dzina lake kale la Thailand sort of, amene amagulitsa komanso anamuombera kumupha munthu uja ngati munthu wa number 5 nkuthawa. Koma ulendo uno anagwidwa. Nde onse awiri atagwidwa anapeza kuti wachiwiri nzake uja ananena kuti ineyo ndikuululirani zinthu koma mundipase deal kuti simundimanga nthawi yayitali. Wamupha ndi Garcia koma amene anapha anandiuza kuti anapha anthu atatu ku nyumba ina yake, mayi ndi ana ake, komanso anapha mzimayi wina wake amagulisa chamba nyumba ina yake. Kumupu anapereka ma details onse zonena kuti apolisi samatani amangodziwa za ziwembuzo koma samadziwa kuti anapanga ndani. Kanali koyamba kudziwa kunena kuti munthu wake ndi uyu. Ndana ndi aucha kuyamba kumpanga question, koyamba amakana, kenako atampanikiza anavomera kuti ndinedi. Matwinziwo anayesera kunama kumanena kuti sininapiteko ndekha, ndinali ndi nzanga, nde ineyo sindinatani, sindinabaye ndi ineyi. Anawabaya anali nzanga. Kunchula nzake anamchula
apolisi kufufuza opeza ochulidwa anamwalira kalekale mose anamwalira kalekale ndi anadzora amanama kenako anavomera kuti okay chabwino neyo ndi anamuzenga mlandu kenako anampasa death sentence. Tsono milandu yomwe anamuzenga ndiye kupha anthu atatu okha Bonita ndi atsikanaja anenge milandu ifa anaona kuti zingu atayisapo ndalama nanga si munthu amuchita kale sentence to death nazibweraso khoti akamuzenge milandu ina ndi wakhala ali pa death row kuchokera 1996 mpaka panopo ampasa death warrant kunena kuti aphedwe pa 1 October azayenda ulendo wake omaliza the walk of death kuyenda kuja wina amakhalisa kunena kuti dead man walking kenako sankhe chakudya chake chapamtima adya chakudyacho azayitana abale awo aofedwa yake akafune kukhalapo amakakhala mkalumu akamuyika mkalumu kamene koko ammangirira pa stretcher mbaya ndi lethal injection imene ili ngati poison koma imene ndi nkhani ya Garcia White amene akuyembekezeka kuti aphedwa pa 1 October. Of course nthawi zonse pakakhala kuti achita schedule execution pamakhala anthu otsutsa opanga ma protest ndi anthu ena opanga ma protest kuti asaphedwe.